pakhat te neta bik a run bet duhmi ka nei. CDF Hualngo pawl ral hman do lo i hi mi hnoksak ding i rak vak pawl kha ṭhenkhat nan um ti kan thei. Mani lam tla kha theipi ah nan lut tum. Zianghman buainak um lo le mipi daite um mennak hmun ah khan kha tokhrok i va vak rero a ṭul lo. CDF Hualngo pawl nan umnak hmun ah va um men au. Ziaso khalam nan ra vak rero. Va a ṭul lo. Mipi daite nan um, daite umnak hmun ah zianghman nan ra ti a ṭul lo. Mi ral an do rero ho kho. Ral do lo in ziangso nan sok le so nan ra vak rero. Kha vek pawl kha nan nunnak ta kha ralring au, kha vek kha a ṭha timi kha CNDF ralkap pawl tla kha hitawk ihsin kha thu ka lo run cah duh i, culawng si loin CNDF ralkap i lut duh lo ti vek tla kha nan um. Tuidung ah nan DS in khual a tlawng i simhrut le khi Laisung Lairal lam, Lairal lam um pawl ralkap lut duh lo ruang i Ṭio ralkap i va tlan ti vek tla kha kan thei. Khang vek tla kha ti ti ci lo ding, rak kir leh sal au. Na ram, na miphun, na hnam humhimnak dingah ra lut au. Kha vek kha a ngah lo. Thungai, kan ram, kan hnam, kan humhim a ṭul. Zalennak kan duh i kan sual kan ti cu kan ṭuan thluh a ṭul. Minung kan mal ruangah ralkap kha kan zate kan luh tla a ṭul. Kan zate kan lut ding ti ruangah kumkhua i um ta luh ta ding khal a si lo. Training an kai ding i an thiam cin tawk a dan in kha ṭuanvo pek awk ding a si. Curuangah ralkap lut duh lo ti vek tla kha um lo ding. Hi ralkap hi kan ralkap a si, kan ta a si ti thinlung put kan nei thluh ding. Ralkap lut duh lo i tlan ti vek hrimhrim kha cu a um i um lo ding. Ra tlung thluh sal au kha khang vek pawl kha ra lut thluh au ti kha hitawk ihsin khan ka lo run sawm duh. Cule hi kan dothlengnak, kan fehnak thawn pehpar aw in ramleng i um pawl kum 4 sung hi bang zetin hna ṭuan rero hi mi kan ralkap hrangah sum hawl rero tu a thawk ihsin tu ni tiang bangsa he he ṭuantu pawl tla hi tampi an um i, cun mipi pawl hmuahhmuah tla in kha sum le pai thazaang nasa takin an suah i ruangah atu tiang kan dothlengnak hi feh thei an si i, kan hlawhtling rero zo. Tu hi kan hlawhtling thluh ververnak ding hrang hi malte lawng a tang zo i, Hakha ralhrang an um lai i, Tidim ah an um lai i, tu Falam ah malte an um i, hi Falam i malte um hi kan rawt fai filiak ṭheh cun Hakha tla kha kan va kah thluh a ṭul ding. Hakha kan ti ruangah Hakha um pawl kha nanmai ta bik ah khan kha ruat aw hlah uh. Chinram khuapi Hakha an ti ruangah a Hakha um pawl nanmai ta bik ah ruat in mi kah kan siang lo le Hakha kah kan siang lo ti vek tla kha online par ah ca nan thlak kha vek tla kha ti aw hlah. Hakha hi Chinram khuapi a si, kan zate ta a si, a ṭul kan ti a si ahcun kan zate kan nam thluh ding, kan kap ding. Nan i sian le sian lo ti vek a um lo. Nan i ta a si lo. Kan zate ta a si. Ruangah kah ding, kah a cu zo. Hakha tu tiang an um tu hi kan CDF Hakha pawl mani ti ni an kap fak an um ngaingai. Neh ding in kha kap lawlaw ding. Falam ta kan nuai hmaisa ding maw? Hakha ta tla an kap cem ding maw? Ti tla kha ṭha ten strategy kha tu hi suai uh si, kan ralkap pawl tla kha. Hakha an ta ding a si ahcun CDF Hakha commander hnuai ah ta maw kan feh ding a poi cuang lo pi maw? Zianghman a poi lo. Hakha kah siang lo i tlang au pawl, Kawl ralhrang Min Aung Hlaing i election tuah dingmi rak dinpi pawl kha, sabek khong cawi hlon i au ceuco pawl kha, nan ningtlak kha nan zak thiam a ṭha. Min Aung Hlaing i election a tuah i vote a petu ding hi Min Aung Hlaing i milai lawnglawng an si i, vote a siartu ding kha hi amai milai lawnglawng an si i, bawi a ṭuantu ding kha a Min Aung Hlaing le a milai pawl lawnglawng khan an si. A bang le puah hlir. A cumi kha zianghman dinpinak a ṭul lo. Dinpi kha a ṭul lo. Hi kan dothlennak kan neh ding kha a thupi, kan neh cun kan ram kha kan zalen i kan miphun kha kan zalen ding i kan duh vek Lai khua kan ser thei cu. Kan Mizoram te nasa takin an rak tuar sisi. An tuar, dothlennak an tuar ruangah an ram an zalen tu kan daw kuah kho lo ziang. Kan i te ziang ah so himi dothlennak kan tuah tu kan tuah rero ko si. Atu kan ṭheh zik maw ti le? Si lo lo i zui kauh puai lamlam rak api au tluak tlo hi kan tam tuk. Khang vek pawl kha nan ka rak cip thlang au. Au a cu lo, kha vek caan a si lo. Zui kauh puai hi support lo ding, support ṭul lo. Dothlennak kha neh ding kan feh ding. Cumi kha thupi sawn timi kha i tuizan ah hitawk ah napin kha ka lo run sim duh. Cun Laimi pawl, Chinmi pawl kan lungfim a ṭul. Lai rawn i um mipi pawl khal ka lo ca duh. Falam ihsi ralrung tan pawl kha ṭha tein rak zoh uh. Lai rawn ah fangcang tam tuk a um, sum le pai tla a um si. Himi raltlan pawl hrangah nan zoh thei lo maw? Raltlan rak zoh kha le mai sung le khat le i khat lo ti vek, i thleidang ti vek tla kha nan um ti thu tla kha hitawk sin man kan thei bah hna kha. Kha vek tla ziang ti so a um thei. Ram le hnam kan duhdawt le thih huh sual i hna rak ṭuan rero tu minung tampi kan um lakah kha vek thu le hla kan hi tipi ral kan rak thei tla hi, kei tla cu ka riah a sia ngaingai. Thil ṭha tampi rak tuahtu khal nan um, kan lungawi zet. Hi raltlan pawl rere tla kha cu Lai rawn i um mipi nei deuh pawl tla nan zoh nan cawm thluh theimi si. Rak bawm cio uh, khang pawl tla kha bawm an ṭul. Kan i hitawk ramleng i um pawl in kan ralkap pawl hrangah a ṭul tuk lai. Tu hi ral an do rero lai. Vanzam kahnak tla kha kan ṭul kan ti kha. Vanzam kahnak kan ṭul. Vanzam kahnak a phunphun a um. Ziang vek ti kha cu a cekci kha cu kan rel thei lo. I asinain a rei lo ding, an thei le ko ding maw? Vanzam kahnak ziang vek phun ti cu kan lo sim thei hrih lo. Mipi kan rak thei thiam mai a. A kahnak ding, a ti dan ding, a tawhrel dan ding a um ruangah khan kha tuizan ah vanzam kahnak hrang tla tla kan au a si. Vanzam kahnak kan ṭul thlang. I cumi kha tuizan i hitawk i rak ngaitu phunpi u le nau pawl nan hnen i ka lo sim duhmi a si. Atu ah i Runtluan siseh, Simram ah siseh, nasa tak i ral do rero. I u le nau hriamkai dang pawl tla kha an um i a ṭha. Kan domi ral kha pakhat a si ruangah hi vek caan ah khan kha lungrual a ṭul. Hi thil ṭha zet a si. Hmailam khalah ti vivo ding a si himi hi. Ti kha ka run rel duh i, cule pakhat te neta di ka run bet duhmi ka nei. CDF Hualngo pawl ral hman do lo i, hi mi hnoksak ding i rak vak pawl kha ṭhenkhat nan um ti kan thei. Mani lam tla kha theipi ah nan lut tum. Zianghman buainak um lo le mipi daite um mennak hmun ah khan kha tokhlok i va vak rero a ṭul lo. CDF Hualngo pawl nan nunnak hmun ah va um men au. Ziaso khalam nan ra vak rero. Va a ṭul lo, mipi daite nan um, daite umnak hmun ah zianghman nan ra ti a ṭul lo. Mi ral an do rero a kho. Ral do lo in ziangso nan sok le so nan ra vak rero. Kha vek pawl kha nan nunnak ta kha ralring au, kha vek kha a ṭha lo. Kha kha ka run sim duh. Curuangah ka ṭong ka netter ding.